Tshwantshetso ya ilatelago ya go kgatlhiša ya dikagong le tlišetšwa ke PPC. PPC, together we are stronger. So re le sogana le o sa tšo o le thwala o reng o sa le rake mošomong ka re le ya o robiša kwa kgobeng Aowa, o di seng bjalo. A re no raka batho ka gore ba dira diphoso mošomong. ke thoma e le phoso ka morago ke setlwaedi Ke rata ka tsela e tshwereng ka gona ebile o šoma ka thata o šoma gabotse o na le matšato o ledi e no ba le mane kgopolo ke yone mo dirišang diphoso. ka e ya se botlhale o reng o sa mofuo mongwe mošomo o gongwe wa mmea kgola le disaka tša go tša cement ke mang ya sa tsebe gore wena o šomiša PPC showcast go dira ditena gore di tie Ke sa lebelela gore nka miša kae e tloga e ntše re nako go ruta le ba bangwe gore re šomiša bjang PPC insurance le gona neng so le ena re mo feng nako. ke rile o nthwale ke yo o šoma kua jareteng ya gago ya ditena wa re hehe oledi wena o kgone o bolela le batho bašomi ba ka tla ba tšhaba ba se sa lebia bona one jwale o opiwa ke tlhogo I know, oledi a re leba maitapišo a lena ko ma PPC brick ya danki se a bonga mokgekolo. ebile a o tsebe gore nna nka tla ka gopela gore na re ka šomiša jwang phapapapano ya PPC insurance nako le nako ge bašomi bao ba etsa mošomong ka tloa ke ba opelela gore showcast e ka dira ditena showcast ke ya o dia ditena show sem ke ya mošomo ka moka mola show build le ya mošomo e mogolo ka kakaretso le mošomo ya sebele jale le jalo o bona gore o reng le sa šome le rena kwa jareteng ya ma PPC brick ya le tlo bo le fetošitše lefelo lela ka moka lefelo ya masolo aowa. o mo o leng gona ka dithuto tšaka ko go sentše le gatee ebile o fetoile o ba le segwana la o tšea gabotse le le kgone o le ketapele setšhabeng yo pele go a be a segwa ke batho a phuša kiribaneng ye e tletseng samente sa PPC ga re katološa ntlwe bjale o mang setšhabeng batho ba bue le bona mma ba na le batswadi ebile ke na le nnete ya gore ga ba swane le lena. ga o se swane le nna ga botse o nyako reng ngwana kago yo ke a tseba wa thoma mpitse ka lena le o shebile bane re tlo thoma ola oledi e re nna ke bitse mangwelo yaka a bohlabela le ya bodikela ke lokiše phapoši yaka ya borobale ya sepele o robala o re o sasa o kgwetse a šomišitše samente sa šolo o dia ditena o ka re a se sengwale gore ke šolo ke sa o poleistela le o dira thaka re tla robala botse oledi re ta bonana o sasa re ta bonana o sasa mola o lobile mašheleng a kgwebo Sergeants ke leba go botlhe le lefa ke bole go le botlhokwa go bitsa kopana ye ka pejana banna ka gore ke nyako le šidulla dikgopolo man mo ma PPC brick yard re ikgantšha ka go tswalana le cement ya go tšwa pele ya PPC yeo lena le tsebang ga botse gore e tloga e tšwela pele ka go ba ditlabakelo tša go aga ebile ba fana ka thekgo ya technical go mang kapa mang yo a šomišago ditšweletša tša bona ebile ba tloga ba thekga dikgwebopotlana tšeo di šomago ka go aga ge go tlhokega ebile ga se seo fela bona ke bona ba bandirile go le kgone ke eme mmogo pele ka matapele wa lena le mošomi mmogo re ka se fetse go leboga ke ra ka tsela yeo o godišego kgwebo ye ka gona le ka tsela yeo o tšerego karolo go rena ka moka ke ra le bašomi mmogo ke a leboga mane marantle le o senya nako ke rata go le gopotsa gore re šomiša bjang ditšweletša tša PPC insurance ba bangwe ba rena re tlhoka go gopotswa kgafetša ke a tseba re le a lebala batobolo kontse mona ke samente sefe sa PPC seo re se šomišago mo ma PPC brick yard mongaka rena re di šomiša ka moka wa bona short road ke ya ditsela short take ke ya go aga meago ye megolo fela ka lepatlo la FNB Carlton Center le Union Building meago yo ka moka e agile ka PPC ke leboga mona ga gore re sa gopola seo so gents go tloga go le botlhokwa kudu go gopola gore e šomišwa bjang samente ka moka ke bolela ka disamente tša PPC insurance ke tlano fela ke le gopotsa ditšweletša tša PPC di šomiša go ya ka go fapana le mešomo ya tšona a re tšeng mohlala ka ye e šomišang go plastela leboto ke ra šogolo e dirotše go plastela le go dira taka ebile e a rekega mane go na le gore o šomiše show build yeo le yona e kgonang go šomiša mešomo ya ka moka eupša showwall ka mašheleng e fasale rena semente seo re se šomišago kudu le go sepetsana le mošomo wa rena sa go tšwa pele ke showcast ka gore se dira gore ditena di ome le gona ka bjago ebile bana ba gešo ge o šomiša showcast mošomo wa gago o tlo ketima ka lebelo la mmutla ka gore showcast e tiiša ditena ka bjago ebile e tloga e diretse ona mošomo oo jalo boss wa re sa boele go mokgaola mmadibuse rene sometimes you ready twice sometimes you green sometimes you orange man na le motula banna ge re thoma mo be ke moruta ka yona tsela ye kubedi ke show build mohuta wa makgono tsotlhe wa samente yeo ke tseba le ke robetse samente ya go tšwa pele ka mošomo ka moka ye megolo ba e bitša makgono tsotlhe ka gore e dira mešomo ka moka yeo disamente tše dingwe di dirago go tloga foundationing go ya go dira ditena e ka dira taka ko re ntwe keng ke zonke bonke
no go lokile bana ba gešo be ke sa rate o senya nako e tloga e laetša gore aowa man dilo tše le sa di kwešiša yang kwa ntle le tšame le ba botša batho ka moka ka boleng bja samente se sa go tšwa pele sa mono gae se kgona mošomo ka moka bona go na le bo di-show rewards mananeo a sona a strength beyond bona a ka balang ka spetse banna tswelang pele le abe kanegelo ye le ba botše batho ditaba tše di botse tša ppc ga o gome shosem re ka šomiša shosem gape le go plastela ke ra gore le taka ya go aga e re ke gatelele mebala gape banna showcast ke yeo re tshwanetseng go e šomiša nako le nako ge re dira ditena kamo bobedi ke tša makgonte ebile di fapane tsona ke tše khubedi showsam ke e tala e kgona go thiba menga le botong la ntlo so gape o ka e šomiša go dira taka go plastela le mešongwana ya bjalo ka yeo la e kwešiša ke re banna go lokile mana re boele mošomong ka gore banna go na le samente tšentši tše di emetseng showcast show build showsam ga mmogo le showwall a re tseneng fast tshwantšhetšo yela ya go kgatliša go tlala ka tshedimošo le thuto ya dikagong le tlišeditšwe ke ppc strength beyond